Күндү Курастыырап, соҕотох хахыйах, ааҕар Кыракый сүрүн оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ Иванова Анжелика. Кыстырда сирдэттэн тунаара тардыылаах, көнньүөстүү торҕолуу унаарар усуннаах, күөгэйэр сирэм күөх сибэкки симэхтээх, күтүрдүү сыһыыкам чэлгиэрин сытахтыыр. Үтүөкэн дойдукам өлөрдүү үөһүгэр үүнэхтээн тураахтыыр үчүгэй бэйэлээх, суунньаҕасын туостардаах, суугунас тыстардаах, солколоох хаппалаах соҕотох хахыйах. Килбиэннээх күннэрим киириитэ-тахсыыта, киниэхэ мустанна чыычаахтар ыллыыллар, силбэккэ силлиэҕэ бир сирдээх симэҕэ, силэллэ-буралла имиллэ сиккириир. Ыллаахтыы-туойахтыы чыычааҕым ыалдьыттаах, ыраастыы сүрүннүүр салгыным тулалаах, хахыйах барахсан соҕотох буолбута, хайдаҕын тоҕотун туураатын буолбута. Сайыҥҥы кэмнэрин сыралҕан куйааһа сарайан түһэрэн кимнэрэ күлүктүөй, тобурах ардаҕын тохсуннуур күүстээххин, туспаннаах тохторун туохтара хаххалыай.